Kuva mu mwaka uheze ngo umuceri ntiwigeze uhengeshanya kuduza igiciro. Uno munsi ukaba uhagaze hagati y'3800 n'6000 ku kiro, nk'uko tuvyiganirwa n'uyu musore twahuriye mu Kamenge. Umuceri twebwe turabona ko muri ino minsi ibiciro biguma biduga buri mwanya buri mwanya, sinzi ihindagurika ryabyo iyo rizana. Ugiye ku idépôt ho birafoma kandi ntukunda kubonekana cyane, uraburabura cyane gose. Aho uzimbutswe hashobora kugura 3800, ariko aho uzimvye usanga kugurishwa 4000, 4500, 5000, usanga noho ugurishwa 6000. Twegereye abadandaza hafi yaho, batumenyesheje ko bimwe mu bituma umuceri uduga ngo harimwo uruhusha rwo kuja kurangurira mu zindi ntara rugorana kuboneka, kandi rukaba ngo rufise ikiringo gito. Urwo rupapuro muri mairie turiko turaraba, vraiment baduhaye iminsi mike cyane yo kurukoresha. Baduha iminsi 3 bivanye n'aho ugiye kurangurira, canke iminsi 5 bivanye n'uko ugiye mu ntara za ruguru. Rero ukaca uraba umuceri tugiye kuwurangura bisaba tumanze kuwurondera, kandi urwo rupapuro ugiye muri mairie irevure barutanga ku buntu, ariko ntibaca baruguha. Uragenda ukadepoza, kwideplasa birazimvye. Hari gufata taxi ya 3000 canke ya 5000, biravana n'uwo munsi nyene vyazindutse, kuko amabisi yoyo bisi kenshi na kenshi zikikunda kuboneka bivanye n'ukuntu ibintu nyene vy'ibitoro bimeze. Rero ugiye muri mairie ukideplasa irya mbere ukadepoza, urataha. Usubiyeyo irya kabiri urarutora kandi urataha, ukaca uduga ibubanza kurusinyisha. Ugiye kurusinyisha, kugira ngo uve i Bujumbura gushika i Bubanza, usanga déplacement ni mu ma 10 000, rero turumva ko ari 20 000. Ivyo rero ngo biratuma bahomba, kubera yuko iyo badugije igiciro kugira ngo barabe ko boronka akanyungu, ngo abaguzi nabo baca bagabanuka. Rero wagiye kurangura nk'itoni imwe y'umuceri, ugasanga uriko urayikorera ko 30 000. Ivyo 30 000 ukaza usanga ntunabironse, bivanye n'uko amadépenses yagize nte yabaye menshi. Kunguka amahera make, kuko tuwusohora n'iminsi myinshi, tuwudandaza iminsi myinshi. Nk'umuceri twawudandaza nk'umunsi umwe, usanga tuwudandaje indwi yose, kubera abakiriya baca baza buke buke, nabo nyene mu makaritsiye ntibaba bariko baragurisha. Basaba ko bokoroherezwa mu kuronka uruhusha rwo kuja kurangurira mu ntara zo hagati mu gihugu, kandi ngo iminsi rukoreshwa ikongererezwa. Desire Bizimana, umunyamabanga nshingwabikorwa mu biro vy'umukuru w'igisagara ca Bujumbura, ari nawe asanzwe atwara igisata kijejwe gutanga urwo ruhusha, yatumenyesheje ko ubundi urwo ruhusha rudateba mu gihe uwurusavye aje azanye ivyangombwa bisabwa. Ivyo navyo ngo bikaba ari vyerekana ko ivyo yaheruka gusabira uruhusha yabishikanye kandi yabirihiye ikori.